O palsintan kung Marilet, malagu ka pa king Pasku, uling ing Pasku atyu king pusu mu. Paburen mung maging inspirasyun na ka ning metung a matimyas a pagsuyu. Aanti mung aduanan ing espiritu ning Kapaskuan, ing pamikalugud. Tutu, akakit ku karing malagu mung timan at kislap karing mata mu ing tune espiritu ning Kapaskuan. O kalagu at kasaya ning pamikalugud, pamanupaya, yan ing tune diwa ning Kapaskuan. King aldo a ini, pagmasusyan ya ing aldo kebaitan ning banal a Mesaya a minatbus king kasalanan ding sablang Kristiano. Ya mu rin ing aldo ning pamagkalub-lugud at kapatawaran. Aldo ning pamagkalub aginaldo. Pamitipun-tipun ding mipapamilya at kakaluguran. Ding anak, mangasanting la piblas, masayang sisiklaud karing mangatua. Karing panaun a iti, karin la lalambut a pusu ding masyas a lub at makatikum a palad. Ibubuklat da ing pusu da, ban aibie ing malugud at masayang kapatawaran. E ku akakalingwan ing simbang bengi, ing masayang tigtig ning kampana, ing Misa de Gallo, a siyam a bengi ning taimtim a pamanalangin. Iti ya ing metung a mayumung aldo ning mikakalugud a pusu, kayagnan ning masayang panamdam karing kantang pamasku, dekorasyun karing pibale-bale, ding kikislap a sulung pamasku neng bengi, marimlang tiyup ning angin, pamagkaroling ding anak, at miyaliwa pa. Aduan ku a dinan mung lugud, ibuklat ing pusu mu, anti mung aduanan ing espiritu ning Kapaskuan, ing pamagpatawad at pamikasundu. Dinan mung ditak a pansin, dinan mung ligaya ing Pasku ibat king pusu mu. Kanita mipasno ya ing metung a maliligalig a pusu. Masayang Pasku keka, malagu ka. Malagu ya mu rin ing Pasku, uling ing Pasku atyu king pusu mu. Ing kekang malugud a talasuyu, Bert.